Mienh maaih daaih ih zanc maiv buangh kec zaangc, nongc kec zaangc fih mienv waac. Hnangv Iu-Mienh ninh duqv nongc kec zaangc fih mienv waac. Ninh mbuo yietc zungv mbuo hungh haiv ziouc cin Tin-Hungh. Yie mbuo genx maiv mbuo jiex maiv nungx sic. Ninh mbuo Ninh mbuo yietc zungv mbuo hungh haiv, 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 mbuo hungh haiv ziouc cin Tin-Hungh, ziouc cin Tin-Hungh, ziouc cin Tin-Hungh. Ninh mbuo, yie mbuo genx, ninh mbuo gorngv, yie mbuo genx maiv gaengh, maiv buo jiex naaiv nyungc sic, naaiv nyungc sic. Ninh mbuo yietc zungv mbuo hungh haiv, mbuo hungh haiv ziouc cin, ziouc cin Tin-Hungh. Yie mbuo ganh maiv mbuo jiex naaiv nyungc sic, naaiv nyungc sic, naaiv nyungc sic. Ninh mbuo yietc zungv mbuo hungh haiv, 他們就很佩服, ziouc cin, 就 call, ziouc cin praise, 讚, 誇 Tin-Hungh, ziouc cin Tin-Hungh. Yie mbuo ganh maiv buo gox, maiv baac jiex, 沒有見過，不見過 naaiv nyungc sic, 那樣事，那，這樣事。Ninh mbuo yietc zungv mbuo hungh haiv ziouc cin Tin-Hungh. Yie mbuo ganh maiv buo jiex naaiv nyungc sic. 要做醮，想一枝風箏，飄落遙遠的太古地。飄落遙遠的太古地，兄弟天涯兩分離，何時才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要做兄弟在何方？家鄉親人在盼望。